tunyura mu bigeragezo, Imana ibifitiye ibisubizo. Nimuze nshuti dufatanye tubyumve bw'imperame, tunaba tunyura mu bigeragezo, Imana ibifitiye ibisubizo. Haleluya, haleluya. Ibibazo byose twibaza mu mitima yacu, Imana ifitiye ibisubizo. Yesu nashimye cyane. Haleluya. Kubaka kiriho kugira ngo ndamugirire neza kubwa gatanu. Yesu. Maze hari umunyarugo wa Sawuli yitwa Siba, nuko baramuhamagara ngo yitabe Dawudi. Umwami aramubaza ati ni wowe Siba? Nawe ati ngome ni jewe Siba umusabyi wawe. Umwami aramubaza ati mbega mu nzu ya Sawuli naho bakiriho ngo ndamugirire neza kubw'Imana? Siba yishura umwami cyari umwana wa Yonatani amugaye ibirenge. Umwami aramubaza atabahere. Siba yishura umwami atabakwa Makiri mwene Amiyeli Lodebar. Esabuheza kecha. Haleluya. Ice kirekire twari kubandanya tugasoma, ariko reka tugeze ngaho. Narifise ijambo rivuga ngo hari byinshi Imana yaguteguriye, naho utabibona ariko birahari, naho utari kurayibonesha amaso ubu ariko biriho. Yesu nashimye cyane. Haleluya. Mefibosheti yari i Lodebari kwa Makiri, yari yaramugaye ibirenge. Haleluya. Nawe uyu munsi hari ibintu byinshi byakumugaje. Hari ubukene bwakumugaje, hari inzara ikumugaje. Inzara iramugaza umuntu kugeza n'aho ahita mu mugongo agasigara yunamye. Yesu nashimye cyane. Inzara irakumugaza, umubiri ukaguherera ko bose bakabibona. Yesu nashimye cyane. Ubukene burakumugaza, impuzu zikaguherera kukambara impuzu umwe kuburyo abantu bose bakumenyera ku mpuzu, bakazavuga ngo niba undi yambara impuzu ya noir. Yesu nashimye cyane. Haleluya, haleluya. Ibibazo byose twibaza mu mitima, Imana ibifitiye ibisubizo. Hari byinshi utari kurabonesha amaso yawe uyu munsi, ariko nawe utabibona biriho, nawe utabona icyo Imana yaguteguriye kiriho, nawe Yesu nashimye cyane. Ubundi icyica umuntu, iyo umuntu bamaze kumubwira icyo Imana yamuteguriye imbere yiwe acarema, ariko atarakimenya aguma afise ubwoba. Yesu nashimye cyane. Haleluya. Aguma yibaza ngo ejo hanje hameze gute, aguma yibaza ngo sinjezo baho gute, ariko profeti amubwiye ngo wewe ndabona bizogenda guhera uwo munsi, aho atiye wona Imana inyumvira ko ni byiza. Haleluya. Kandi abaho n'ubwenge inyuma y'aya marido hari umuntu abona ikirimo, hari ukibona ariko nawe utakibona kiriyo. Yesu nashimye cyane. Ashobora kuba ari intebe ariko nayo uri kurabona ari kiriyo, nawe utari kurabona icyo Imana yaguteguriye umunsi, nawe utabona inzu. Yesu nashimye cyane. Ishusho ufise uyu munsi niyo wavukana, wari uyizi, wari uzi ko ari izo ufise uyu munsi, none ntiyari iriho, ubona uri kurayibamo, nawe utayibona ariko yari iriho. Yesu nashimye cyane. Mubyeyi wacu ugenda muzi igihe kugendana n'amaguru, nta modoka yari afise ariko ntatayibona ariko yariho. Haleluya. Yesu nashimye cyane. Haleluya. Ubwanwa ntabwo umuntu avukana, ariko haragera igihe bukaza, natabuvukana ariko buba buhari. Yesu nashimye cyane. Haleluya. Urusengero ntabwo twari dufise, ikoraniro ntabwo ryari bizwi, ariko tugisengera hariya byari biheze, byari bihari. Ndabona Imana yavuga ngo tugaragara nk'abakene, tuboneka nk'abakene, ariko dukunze byose. Isi naboneka mwenga na tufise, ufise byose n'izina ryawe. Kibazo no kwikengera n'umenye icyo ufise.
kumenya icyumvira Imana ikwiyumviramo. Ijambo ry'Imana avuga icyumvira Imana ikwiyumviramo si bibi, ni byiza, ni iby'amahoro. Umugambi w'Imana ku buzima bwa so kukugirira nawe, so kubaho n'icyaha gusa, so kuguma mu bukene, so kugendera n'abantu. Akarimbo kavuga ngo ubugombe bw'Imana si kugenda utumbereye, hari naho uzunguruka. Ubugombe bw'Imana. Okay, reka tugahindure. Nagerageza kubwire ngo ubugombe bw'Imana si kugenda uzunguruka gusa, ariko rero si kugatumbera. Reka tugahindure. Ubugombe bw'Imana so kugenda uzunguruka, ari naho utumbera. Ku bugombe bw'Imana so kugenda uzunguruka, ari naho utumbera. Ku bugombe bw'Imana so gufata bisi gusa, ari naho ugura imodoka. Ku bugombe bw'Imana ariko ijambo y'Imana naryo riraturemesha ibyo Imana itwiyumvirako icy'amahoro. Si ngombwa rero umuzunguruka gusa, ntiyanasi kugatumbera. N'abantu batumbere bahora barara batari uyu munsi barara bari